Kheroni Angkang, Chingbong along bus pen bait Kachetong Ajok, bait Katevar Abangphu adim along Amat Apran kedam. Lason si jang mini pai kep arni por pai krehini ra achitim along. Ni jang karbi anglong popili constituency ke parlo Kheroni Chingbong along bait pen bus Kachetong Ajok, bait Katevar Abangphu adim along Amat Apran kedam. Lason si jengkha pen dipu kedam bom ahem konglong beauty bus pensi. Labangso ahoni polo puta. Hadak adung kedo akulat kedo Abangphu pen. Angkang nang pachinidun. Labangso abait kewang ta jengkha pen laben bas kewang ta jengkha pen. Tangte labangso ahoni kipoke koson lo. Overtake luma. Mate side kipek ahutma. Uta hadak adung arai kedo atum pen chetan sai anpen. Ahoni kipo abait registration Pulsar 180 number laki AS01 EN2472 lapen. Labangso abait aphan. Kapang thek kon atengke boy thalangso abait lapen amen laki something be apo amen karlitang emari be pusi kang thek kon. Lapen Kheroni raikom saiki atum wangsi aron ateng pen ciklempon lo. Lapen non amat ke konat amunit kopi ajat ki ma puki klardak alam chini nelang. News Text Report Public TV Karbi Anglong. Jengkha pen. Amar ko na polo accident ke? Sada apor bang ko ani tulang di da depan bang. Koson onang di ke thek dun la bangsu ka accident bang ke nona adim long mas spot dead hai. Spotted gari da kaprangan da pisang kokan tarju dun pen mat si lan si ranam purong. La bangsu La tumle pikoi gari kok. Nini tumle pakoy ali to si latum si po. Ila kilo to bank ke kopi athai si meme. Ini dot ke mathai me karbi la kon si bali pon la. La bangsu bas ko na lo da mi pukan. Dipu. Jengkha pen dipu dam bom hodi. Agari men ta beauty. Agari men bang kopi pa. Beauty. Ante latum beauty agari pen Kachetong pu jengkha pen la bangsu bas wang bom pen ma hala so pinsu bang Kheroni wang bom la son ma Kachetong. Kali jengkha pen ngam da per ja. Wang raper ja. Overtake. Overtake la son system. Overtake men se la bangsu munir bang thinyang lo di. Cholo. Asal hati. তাত আমি দেখিছোঁ যে এজন মানুহ বাইকৰ সৈতে পৰি আছে তেওঁৰ অৱস্থা একদম বেয়া আৰু আমি সোধপোছ কৰি গম পাইছোঁ যে এখন বাছে পেচেঞ্জাৰ আছে মানুহজনক চিনাক্ত হৈছে নেকি? চিনাক্ত তেওঁ আমি বাইকৰ যিটো ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন নম্বৰ আছে সেইটো আমি গম পাইছোঁ যে তেওঁ ঘৰৰ বৰ্তমান আছে। তেখেতৰ নাম কি আছিলে? চামচিং ৰে বুলি আমি গম পাইছোঁ। গাঁৱটো কি? দেউতাকৰ নাম লেট এমাৰি বৈঠালং চব পিএছ আণ্ডাৰত। বৈঠালং চব পিএছ আণ্ডাৰত ৰংবং বে গাঁও। Opong rong kerning kan po pen epong mesen pen kar klipon. Pini jang mi po ajeklo ni phai sirkep arni vai song aklam ni hang rong kithe pasmal difu manja kacheleng atovar anong ningkan po pen epong aparman mesen pen vopong rong ker kar klipon. Nason si labang so avo pong rong ker chithok jijir pon along KAC CEM Dr. Tuliram rong hang ahin pen sitami kirap long pon lupusi nang pachinidun. Lapen ki lombajong local MSC ake hai joni timung ahin pen sitami kirap long pon lo. Lapen anpar tame lombajong VDC chairman John Hanse lapen difu MLA Bidasing Ingleng alang litum ahin pen sitami akirap long pon lo pusi pherang ki atheng no nang pachinidun. Lason si labang so avo phong rong ker mesen pen kar klipon along rong phokep ahawar asar atum sitami chitong dun lo. Lapen ki rong phokep ahawar asar arong amekar atum sitami chitong dun pen RD pitun si alir achan pitun pen mesen pen cherap chito dun si asai angdeng papa chun dun lo. Lason si bang sarikuri akurusar atum sitami methang ahawar aphan mesen me etji aphan bang sarikuri akurusar atum sitami
mena adowan along chardom chardi ponsi chithok chijir ponlo lapen labangso wo phongrong ker pini arni karkli ponki wo mut wokan pusitami mesen me et pusi nang pachini dunlo bonsitami labangso avo phongrong ker along se kethenai karkli pon ase laki hajong dorbar sonpi sonbon arnam pharo langroi langjeng bungruk arnam henlo labangso se kethenai karklipon abangphu laki karlitang dhonsing timung asopo kurusar jiten timung si karklipon lo lapen ke alangli kurusar jiten timung alangli afusar akai ahut sitami inut mojadar klem abangphu lo lapen alangli sarbura karlitang dhonsing timung ke do bom ahut sitami inut ahawar asar lo mati SGB Kurusar jiten timung alangli sarbura amek chidet aphitke alangli jiten timung si alangli sarbura adunlar hawar asar arpu klem dunlo nason si pini wo phongrong ker karklipon along satame kurusar jiten timung ke kethenai ase karklipon abangphulo lapen ke alangli tumle labangso amai along chetong dun dedet pen alangli tum karkli dun ase sitame arkli dun dedet lo pulote labangso wo phongrong ker ke arkli pon un e pusi pherang ke athengno jiten timung alangli jongjung pen nang pachini dun ponsitame alangli phan isi ningduk memedo alangli arta ki jom hek pen alangli sarbura adunlar klem dam dun bomlo lapen ke rat karbi arad ke mesenji aphanta thedung ase sitame karkli dun bomlo sitame alangli sarbura cheboijoi aphit sitame alangli phan ke AAC atum langpon pedet si SGB appointment letter pipon pedet lo nasi kurusar jiten timung pherang ke athengno nangkachuning ridun ateng ke jongse nili phan prabjim pen ke AAC atum pen SGB appointment letter nang pipe ulote non Apran ke wang jilang ahut sitame lapuson amai wo phongrong ker karkli along ki cherap chetodun thek thelo lapen ki si sitame nang arkli dun thek thelo pusi pherang ke athengno alangli jongjong pen nang thanang pachini dun hifu pen rostom hanse nang kilo abirta public TV Karbianglong Sorum han pidel lo Amat terang sorpen pidel pen non nilipu aphan bang kang hon pen sorkari kang mura phan aku latum cipek tulo sorkari kang mura cipek dia phit tami non la alang nilipu bang do bom huklem bom lo mepung lo dam bom lo dagu pong unita chokli bom to dam bom lo astame non ajilo astame nilipu ajuk chihek pen ajoi nilipu ajuk kedam 2020 lapen artiklo kang ke December 23 23 husi alangli jukida lapen nili February artiklo penili nilipo mane sarkar man mane itum asab arpu penili hedi irong rat tumpan kaching hon pena joni mane pini ison latum pini akam le pini stami gong bra pen ma meeting pini stami la hai hui pen stami ko ma nili ceklem dun lo ceklem dun woi fax stami non an na jilu nili nangli tum sar CM tum tama sapon tame la poson ceklem pon bang ke nangli tama sapon tame 2021 pen nili ceklem pon la nili poalar appointment ceklem pon la sorgari gang bra putha nili 2021 February artiklo pen nili klempom lo no ana jiloita nili pan la so appointment along bang nang lang pipedet nang manen lang nang pipedet aso ajo ni nili stame ning duglo la si sariem CM tumhan stame nili chuning rilo stame la sarbang la por pipe de khidet apolone pine alang bang chonboy pomande nani meeting dang boy polone la si nili the chuning rida mangke CM tuliram rohang pansi nili tuning ritulo
la prabjin pen la nili appointment na nilpo arpu stame appointment bang nili prabjin pen stame long pon nang pdr asonte nili anu se nang le tumphan churuji pusi nining thepon lo lasi lason ako lason nanglang pon pipi la so appointment le nili phan nang pipi polonte saposon ke bang thuji arong ker wopong rong ker stame nili tumle nang charja dunde nang chor dunde polonte ni la so wopong rong ker stame nili tumke nang dun ta thelu athe la po se dek thidet nang ko po lake nang le tum stame government pe na hin stame nang lang pon pidet a joinis stame asinili ta mining du kok po athe la so wopong rong ker ke nili tum nang dun de polonte la so wopong rong ker ke un mase un